Ovdje ću se ja pozabaviti. Majke. To je ozbiljniji projekat. Dva za dva. Slušaj, ne mora mi se vrat sad 3 do 5 godina. Kao nekretnine. Koliko imamo? Idemo na duže period, na duži period. Nema vremena za to. Ne. Nikad nije kasno, nikad nije kasno. On je kao bazir. Da ima to je da se zanima. Nek se nađe. Evo već je 8. dan, kako ležim bolestan, ama nisam pio rakije, niko ne zna šta mi je. Kunem oca, kunem majku, zašto su mi život dali. Kad su dali da je volim, svoje nisu sačuvali. Ne tražite lek za mene, ozdravit ću kad poljubim usne njene. Ovo je stara. Da. Ja se ispatim. Nisam ni kafe. Jednog jutra ne stane. Nemoj onda na kvadra, Ne ti više. Kako pobjedu medala? Mislim šunce, sijače, sve se nadam, doći će. Kunem miću, kunem stanu, zašto su meni život dali. Kad su dali da je volim, svoje nisu odjedali. Ne tražite za mene, ozdravit ću, kad poljubim usnjenje. Nisam rekao 10.000, nek 100 puta. Nemoj smo na nije. Kaže da rakija pametno ne mogu što trajalo. A volim pega ti uga to. Ali me želi dobro to čuva. Nemoj smo da pomježaš, ja sam ono učeti drugi. Koju vjeru sam, koju godinu? Bitu ako da. 12 malo... Ne, vlada vina, nemoj znati. Slušaj, na 6 13 sladja, 12 malo... Na 6 stepeni mora biti. Idem kući gusta dama, predugo si bila sama, al se sama cvijete plavi. Il ti neko društvo pravi, al si sama cvijete plavi. Il ti neko društvo pravi. Mrak, pomračina, a kremovi čute, ti si moja mjesečina, obasjaj mi pute. Lazo, ja rekao ravno sam 12 puta preročio samo tute. A kremovi čute, ti si moja mjesečina, obasjaj mi pute. A moji smo svoji, pa mi smo svoji, brate. Volim se, brate, ja to nisam imao. Kako rasta tamo ovdje? Ja se volim sa svojima, nije koji sam svojim. Ja nema ti ljubav, takva ljubav nema. Ja i Sinži se volim, ali nije sve za ljubav. Ja sad ću oni prijeti mislim. Ja mislim, Kad bude mjesec, sve za ljubav. Gdje su moje oči plave, da me prate, da me paze, da osvijetle moje strane. Da me prate, da me paze, da osvijetle moje strane. Mrak, pomračina, plave moji žute, ti si moja mjesečina.
pomračina, ova sjajni pute. Mrak, mrak, pomračina, Marjevovi čute, ti si moja mjesečina, ova sjajni pute. Koliko je ta investicija kvalitetna? Pobijam svoju, bit će jača. Ako se okreniš, propade investicija. Moramo ga spremati, moramo da mi budemo fini, da bi on dobio pravu inspiraciju. Da bi adekvatno odgovorio. Pa vidio ovog prebrzena, tamo da piše. Kako je Stefan? Idem kući vitre glave, gdje su tvoje ođe glave. Da me brate, da osvijetle moje staze. Da me brate, da me spale, da osvijetle moje staze. Pomračina, Marjevovi žute, ti si moja mjesečina, oba sjajni pute. Mrak, pomračina, kako ide ona danas? Ja tako živim sa Božije volje. Danas kako hoću se svega imam, duša mi miruje, Bog mi daje, narod ne vjeruje. Narod ne vjeruje. Pa nije. Neka stara. Ovo sam neku dvojku. Fantastično. Kako je? Kako je? Nije to... Ne znam ko pjeve. On narod...